Agong, ibe olode ekko kuo. Ami bortomane jare Bonobhante nange sini, sekke te sromon elo, sekke tare bono sromon dagi dak. Hatte goda pani baranai, don pada je jaganot te dhyan sadhona guri do, se jagagan paniye dubonar pore Nisi Muni Changma nange ekko dhormo poranye dayoge phanguri arai Diginola anni. Diginola anni je jaganot roye sen Diginola Bono Bihar nange ekko porichito oye. Te ibe je jaganot agi, ibe olode ekko huo. Ei huobottun oi sekke bono sromonore pani tuli didi ei dugo jigun dhormo poranye dagi dagi elak, sigune seba pujo gocchon. Ei je huobo Bonobhante jigun bhokto agon, Bonobhante sombondi di ekka hobor pan, pujon manon, sigunore degebatte hobor pan para, itihasot thai para, ei huobo ami toma sidu degebar bebosta gorilong. Aja gorong ei huobo denedi tumi jodi somoy sujog pele ei huobo sebagi, je huobottun bono sromonore pani tuli di, hoito guri guri tara hoito gadeyon, hoito dogana ba bibhinno hissu hamot bebohar gocchon, sibe olode ei huobo. Ibe huobo do sebar hoda noi. Diginola Bono Bihar bhante une dai dai milinei ekkan Bonobhanter sriti ijebe dole dale thai para, songorokkhon guri rebatte tara ei bebosta gocchon. Senotte Diginola Bono Bihar bhante committee dayok dayika sigunore ama Troimasik Murogona pejor pokkottun sadhubad janei. Seno darai bekkuno punyo ok, bekkune sugi odok, bekkune nirapode thenei, jate dhormogan aro baje ragibar, tige ragibar bekkune ham guri pari. Iyen Buddhottun, Bonobhantettun prarthona gorong.